M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye. Pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi la Mulungu wa 30 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Aroma, mutu wa 8 kuyamba ndime ya 31 kulekeza 39. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mphatso Makunje wa utumiki wa ana kuchokera ku St. Benedetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka woyera, mutu wa 13 kuyambira ndime ya 31 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a pastoral director mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo kwa Aroma. Abale, ngati Mulungu ali pambali yathu, angasusane nafe ndani? Iye sadaumire ngakhale mwana wake, koma adapereka chifukwa cha ife tonse. Atatipasa mwana wakeyo, nanga iye kulephera kutipasanso zonse mwaulere? Ndani angawaimbe mlandu anthu amene Mulungu adawasankha? Mulungu mwini wake amaona kuti ngolungama pamaso pake. Sono palibe amene angawaweruze kuti ngopalamula. Khristu Yesu amene adafa, kaya tinene kuti amene adauka kwa akufa, amenenso ali kudzanja lamanja la Mulungu, ndiye amene akutinenera kwa Mulunguyo. Sopano ndani angatilekanise ndi chikondi cha Khristu? Kodi ndi masautso, kapena zowawa, kapena mazunzo, kapena njala, kapena usiwa, kapena zoopsa, kapena kuphedwa? Paja malembo akuti, chifukwa cha inu tsiku lililonse akufuna kutipha. Pamaso pawo tili ngati nkhosa zimene akukazipha. Koma pa zonsezi tili opambana ndithu chifukwa cha iye amene adatikonda. Ndithu ndikudziwa mosakayika konse kuti palibe kanthu kangatilekanise ndi chikondi chake. Ngakhale imfa kapena moyo, ngakhale angelo kapena olamulira, ngakhale zinthu zimene zilipo tsopano, kapena zimene zizaoneke msogolomo, kapena zamphamvu zina zilizonse, ngakhale zakumwamba kapena zapansi, kapenanso kanthu kena kalikonse kolengedwa, sikangazatilekanise ndi chikondi cha Mulungu chimene tili nacho mwa Khristu Yesu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 13 kuyambira ndime ya 31 kulekeza 35. Afarisi ena adauza Yesu kuti, chokani kuno chifukwa Herode akufuna kukuphani. Yesu adati, pitani mukayiuze nkhandweyo kuti ndikutulutsa mizimu yoyipa ndiponso ndikuchiritsa anthu lero ndi mawa, ndipo nkucha pamene nditsirize ntchito yanga. Komabe ndiyenera kupitirira ndi ulendo wanga
lero ndi mawa ndi mkucha, pakuti mneneri sangafere kwina koma ku Yerusalemu basi. Iwe Yerusalemu, Yerusalemu, umapha aneneri nkuwaponya miyala anthu amene Mulungu amakutumizira. Kawirikawiri ndidafuna kusonkhanitsa ana ako, monga momwe nkhuku imasonkhanitsira anapiye ake pansi pa mapiko ake, iwe nkumakana. Ndithu nyumba yanu yayikulu idzasanduka bwinja, ndipo ndikunenetsa kuti simudzaonanso konse mpaka mudzati, ngodala amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anga okondeka, Mulungu ndi amene alinganiza zonse, palibe chimene chingatichititse mantha ayi. Palibe chimene chingatichotseko ifeyo ku chikondi cha Mulungu. There is nothing that can separate us from the love of Christ. Palije na ako kangatifunyako ise kuchitemwa cha iye mweneko Yesu Kristu, chiuta nkutemwa. Iye wali kutitemwa fikepo pa kutitumira mwana wake Yesu Kristu. Chikondi cha Mulungu ndithu ndi chikondi chosasinthika. Inde zokhoma tikumana nazo, koma zokhoma zimenezi zisatichotse ife pamaso a Mulungu. Zokhoma za mdziko lino zisatipangise ife kutaya chikhulupiriro chathu. Tikumva ndithu uthenga kunena kuti Ambuye Herode akufuna kukuphani, koma Ambuye akuti ndidakali kutumikira, ndidakali ndithu kufalitsa, kupititsa patsogolo mawu a Mulungu. Mwina ifeyo nthawi zina timathawa, timasiya msanga tikakumana ndi zokhoma. Tikhale nawo mtima wokondetsetsa Mulungu pa mavuto ndi pa mtendere. Tikhulupirire Iye, tikhulupirire mwa Iye. Tigawane ndithu ndi anzathu chikondi chimene tichipeza, chikondi chimene timachipeza mwa Ambuye. Tikaona zabwino, tikaona chikondi cha Ambuye, chikondi chimenechi tigawane ndi anzathu. Tisangokhala anthu ofuna chikondi chizibwera kwa ife, chikondi zabwino zichitikira ifeyo pamene ifeyo sisakuchitira bwino anzathu. Ifeyo tikalandira madalitso a Ambuye, madalitso amene aja atithandize ndithu nafenso tidalitse ena. Nafenso tiaonetse ena, tigawane ndi ena zabwino, madalitso amene talandira kwa Ambuye. Mulungu akatikomera mtima, akatichitira zabwino, nafenso tikomere mtima anthu ena. Tiziwa bwino lomwe mwa Yesu Kristu Mulungu adatikomera mtima, natipasa mwana wake. Chikondi ndithu chofikapo, natipasa mwana wake, ndipo mwa Iye timapeza chitetezo chenicheni. Kukhala ndi chikhulupiriro cholimba, ngakhale tikumane ndi zokhoma, zitithandiza kuti ubale wathu ndi Mulungu upite patsogolo. Amene akhulupirira mwa Ambuye, ngakhale akumane ndi zokhoma zosiyanasiyana, iyeyo chikondi chake, chikhulupiriro chake osagwedezeka pamaso a Mulungu, kukumana ndi zokhoma zija kumasiyana ndi amene sakhulupirira Mulungu koma ali m'mavuto.
kotero kuti chikhulupiriro mwa Ambuye chimatithandiza kuona zokhoma zija timakumana nazo poyika pamodzi ndi zokhoma zija anakumana nazo Ambuye Yesu Khristu. Tisasokoneze chikhulupiriro chathu chifukwa cha zowawa zimene tikumana nazo. Tisasokoneze chikhulupiriro chathu chifukwa cha zabwino, chifukwa cha ndalama. Ena ali m'mavuto, ena adayiwala, ena ubale wawo ndi Mulungu suli bwino chifukwa chofuna, chifukwa chosaka, chifukwa cha mtima ndithu wofunisitsa kuti chilichonse chikhale changa, chilichonse chikhale cha ine. Ayiwala ena. Mtima wodzichepetsa, mtima wothokoza utithandize ifeyo kuthandiza anthu ena, osabwerera mbuyo pa utumiki. Mulungu akuyitanirani ku banja, sangalalani, kondanani, pemphereranani, thandizanani kufika pamaso a Mulungu, kufika mchiyero, kufika kumalo kumene Mulungu iye akonzera anthu ake. Tiyeni tipemphe abale anga okondeka, Mzimu Woyera afikire tonsefe, atithandize kuti pamene mutumiki wathu osiyanasiyana timutumikira Mulungu, ngakhale tikumane ndi zokhoma, tisabwerere mbuyo. I will make it, but with a difference. Though it's challenging, I will become one. I will become a priest. I will become a sister. I will get married. Those demanding. Komano ine ndizakhala ndithu, ndizamtumikira Mbuye, ndipo ndizampempha iyeyo kuti andithandize kudusa muzokhoma kuti ndikafase naye. Amen.